Yes, amito pwoyo lutela me Nwoya Local Government i kare macalo Acholi Justice Forum wan wadongo duru gin gutuko kati ka tic i yo gudi alero. Tutwa mito waco ni yo gudi alero obedo yo mo ma ka ma wan Acholi wakwo iye ka ma cam ma wan wapuro ki i caro-ni kikelogi iye. Ki i kare ma an ki jo mukene watye ka a ki i Anaka Town Council, watemo ni omyero wawot ki alero ka roto kit ma dano gitye ka yelle kwede wanongo yo alero yo muminiwa lawic ki omiyo wanongo ni eni wan pe waromo linge alinga. I kare ma wan wadong oduru yuto gikati ka tic i yo dong an alego ni ka twere tic eni dong myero odok i cing lumeme me palament guciti gilok wek yo alero obed yo me lam maram keken pe romo tyeko peko ma megwa pien maram kadi wun wuyubi mwaka manyen dok pud wabiyelowu ni myero wumedde ki yubone co ka wun wuye winyo lok pa lwak wek pe wamedde ki yelowu wek yo eni obed yo me lam. Meno legana botwu, pien mwaka manyen dok ka yo otimme dok pud pe wabiling dok wabimedde ki dongo duru me nyuto gin marac ka maleng. Neno wa, wamito ni kwo ma megwa macalo Acholi, kwo ma megwa macalo lwak ma i kumalo me Uganda-ni obed marom aroma ki pa jo calo pa jo mukene ma gitye i Central Uganda. Obed maber. Dok nongo jo ma tiyo kwede aye bedo pa lurok, yub yo mada ki tyen lok ma nongo romo konyo dano.